эбиттэр. Картинка наһаа түргэнник элбэх баайдык уларыйар диэн цветной түгэн дии. Ол иһин били оҕо көрөр били навыктара сайдан хаалбыттар дии. Оннук кулгааҕынан кини биһи фантазиятын, воображениетын истэн кыайан оҥостубат буолаары гыммыт дииллэр. Оннук оҕоҕо киһи остуоруйаны хайдах кэпсээн, хайдах хайдах остуоруйалар? Ото бу кинигэ тахсыбытын кэннэ хайаатылар школалар мигин наһаа элбэхтик көрсүһүүлэргэ оҕолорго ыҥыраттылар, библиотекаларга ыҥыраттылар. Ону мин бэйэм эмиэ инньэ дии саныы-саныы таһаарбытым бу кинигэни. Хайдах ылыныахтарай аныгы оҕолор диэн. Ол иһин хайдах эрэ билим аныгылата сатаабыт. Тоҕо диэтэххэ, мин били оҕо психологиятын билээрибин кыратык дворец детства киирэммин үлэлии сылдьыбытым. Аха. Онно оҕолорго куруһуок курдук, оттон школа курдук, оттон үөрэтэр буоллаҕым дии. Аха. Ону туран Аныгы оҕоҕо бу курдук тыыны уһугуннардахха, киниэхэ иһин биир бу манна кэтэҕэр олорор эбит сөп. Уһуктуон эрэ наада уонна амтаһыйыан наада. Билиҥҥи оҕо холобурга үксэ тугу эрэ ылардаах уонна туох эрэ туохтаах буоллаҕына кэрэлээх буоллаҕына ылынар эбит сөп. Былыргы ити биһиги остуоруйаларбыт хайдах эрэ туох соҕустар, тыйыс соҕустар дии. Ааһа, олоҥхобут даҕаны оннук курдук сөп. Уонна биһиги били олоҥхону аныгы оҕо хараҕынан көрөн өссө оҥоро илик буоллахпыт дии. Инньэ гынан буоллаҕына кини остуоруйаны ылыныыта хайдар саха бэйэтин остуоруйатын ылыныыта ыарыыр быһыылаах аха. Ол иһин буоллаҕына кинилэр наар оҕо кэрэҕэ тардаһар эбит Наһаа дьикти. Ааһа бу оскуолаларга ыҥырдахтарына онно көрөбүн ээ. Ону кинилэр мин саныыр этим бу кинигэни суруйа олороммун бу Хаарчаан уонна ким этэй Сулус диэн остуоруйа ордук оҕолорго маннык чугастык үчүгэйдик тиийиэҕэ диэн. Онтукайым буоллаҕына Мин һоччо улаханнык сэҥээрбэтэх Лыах диэн остуоруйам бастакы ааха хайдах эрэ кинилэргэ наһаа тиийэр эбит сөп уонна олох ол онтон сыала кинилэр маннык туох вывод оҥорон таһаараллар бэйэлэрэ сөп бу остуоруйа туохха туһалааҕый диэн тоҕо диэтэххэ билиҥҥи оҕо психологията туохха туһалааҕын аан бастаан көрөр быһыылаах дии санаатым сөп киниэхэ холобурга туһата суох буоллаҕына атын информацияны көрдүү барар. Ол иһин буоллаҕына, бу остуоруйа буоланна хайдах киһи киилии буолуохтааҕын, киһи ордук санаһыы диэн суох буолуохтааҕын, уонна кэрэ хубу курдук көтөр үөһэнэн маннык көтөр диэн понятиены хайдах эрэ үөскэтэр өйдөбүлү. Онтон буола ол хаарчаан уонна сулус били тулаайах оҕо да алдьаммыт кырыһалаах ол иһин буола кинини билиэхтэрин баҕарбаттар тоҕо диэтэххэ аныгы оҕо үчүгэй эйгэҕэ төрөөбүт эбит хара төрүөҕүттэн кэрэ үчүгэй эйгэҕэ төрөппүттэр бары кыалларынан оҕолорун кэрэнэн тулалы хайыһатыыллар инньэ гынан ол кинилэргэ хара төрүөхтэртэн баар буолан атыны кыайан көрбөттөр быһыылаах. Били киһи ыарахан дьылҕалаах тугу күн көрүөхтэрин билиэхтэрин баҕарбаттар буоллаҕа дии. Инньэ гынан хайда эрэ бу билиҥҥи арыы современнай ити тенденцияҕа сөп түбэһэр остуоруйалар уонна туохтар айымньылар айыллыахтарын наада быһыылаах. Оччоҕуна оҕо ааҕар эбит. Бүтүн кылааһынан аахпыттар. Онуттан биллэн турар учуталтан тутулуктаах. Учуталтан уонна хара манныгы төрөппүттэн буоллаҕа дии. Биһиэхэ холобурга ити кыра эрдэхпитинэ дьэ биһиги оскуолабытыгар Чөркөөх оскуолатыгар дьэ Николай Егорович курдук, Суорун Омоллоон курдук улахан оҕо суруйааччылара олох почти ый аайы кэлэр курдуктар этэ. Инньэ гынаннар кэлэннэр били үөрэммит оскуола ону көрөн оҕон эмиэ хайыыр буоллаҕа дии бу үчүгэй дьоннор үөрэммит оскуолалартан мин үчүгэй киһи буолан тахсыахтаахпын диэн өйдөбүл үөскүүр эбит. Ааха. Ол иһин мин сүбэлиэм этэ билиҥҥи оскуолалар бэйэлэрин геройдарын булуохтарын наада. Оҕо холобур туттар геройун. Онно. Именно оҕоҕо чугас геройдарын булуохтарын наада бэйэлэрин үөрэмпит оҕолоруттан, бэйэлэрин историяларыттан дии саныыбын. Оччоҕуна оҕо итинниккэ тардыһыа дии саныыбын. Сөп, онтон били кумааҕыбыт дьылҕатыгар киирэбит таргаайбыт. Оттон Сылык, сылы, арааһы сылыктыллар дии, дьэ баар буолуо, хайыы, сабарыйтары, атын эйгэҕэ. Ити холобурга эһиги бары билигин аан дойду аан аһаҕас, инньэ гынан аан дойдуну биир гына эһиги бары сылдьаҕыт, көрөҕүт уонна оҕо литературатын оҕо тугун үөрэтэр буоллаххыт дии. Онуттан ити көрдөххө Бастаан арҕаа дойдуларга уонна ити Япония курдук улахан дойдуларга, сайдыылаах дойдуларга эмиэ хайдах эрэ кинигэ сүтэр чинчилэнэн киирэн барбыта. Онтон бу олох аҕыйах сыллааҕыттан ааһа аны төттөрү эргийэн бу кинигэ кинилэргэ төттөрү киирэн кэллэ. Хэпти уонна ыччаттан туохтан оҕолортон даҕаны ыйыттахха кинилэр хобу курдук кинигэни тута сылдьалларын оҕо били тутан-хабан хайыырын сөбүлүүр буоллаҕа дии ордороллор сөбүлүүллэр эбит ол иһин оттон биһиэхэ даҕаны эмиэ мин санаабар инник буолуоҕа дии саныыбын билигин биһиэхэ дии технологиялар игин саҥа киирэн истэхтэрэ дии батта оннуттан оннук оннук үлүгэр сайдыыга тиийдэ диэн этэр кыахпыт суох дии ол Чыпчаалга тиийдэҕинэ, киһи хаһан баҕарар оҕо оонньууттан хал буоларын курдук эмиэ хал буолуо уонна бу урукку тугур төннөн кэлэ туруоҕа. Били сир төгүрүк уонна ол иһин биир биир эргииргэ кэлэ, кэлэ турар. Онон былыр былыргыттан киһи оттон айыллыаҕыттан оҥоһуллубут бу материал иһин биир кумааҕы хаһан баҕарар иһин биир мин туохтаах буолуоҕа ый ааха ирдэнэ туруоҕа дии ааха оннуттан туох буоллаҕа дии билиҥҥи технология сүтэр кини хайдах эрэ киһи памятыгар үчүгэйдик олорон хаалбат өрүттэрдээх оттон кинигэн иһин биир илиин анныгар сытар материал буоллаҕа дии үйэттэн үйэҕэ бара турар диэн этиэххэ сөп.